Hai. Halo dulu. Halo. Dadah. Teman-teman, kita punya banyak balon nih. Balon. Banyak. Terus kita hari ini mau buka balonnya, mau meletusin balonnya, tapi kita dengerin suaranya beda-beda. Nah, ini warna apa nih? Orange. Kita buka warna orange. Buka. Bagaimana suaranya teman-teman? Nih. Dengeran nggak? Dengeran nggak? Buka deh. Yeay. Apa? Wah, Lupa. sekarang warna kuning Ini. atau yellow. Mari kita dengarkan suara yang yellow. Nih teman-teman. Oh, bagus suaranya. Suaranya kayak suara seperti itu. kentut. Kayak kentut, coba kita dengarkan lagi ya teman-teman. Nih Warna yellow. dek, kita dengerin lagi yellow tuh. Wow. Nih, Dede coba dengerin lagi. Ngomong sama Dede. Ini. Wow, ternyata suara balon warna yellow lebih bagus ya. Yeay. Papa punya warna hijau, Yeay, warna Papa green punya color. hijau. Kita dengerin suaranya apa ya? Wah. Ternyata suaranya bisa beda-beda ya. Yeay. Nah, sekarang punya warna blue, biru. Ayo deh kita dengerin lagi deh suaranya deh. Adanya berdiri. Warna hijau, warna blue gimana? Suaranya warna blue gimana ya? Aduh, susah banget nih. Cara kecil suaranya sih. Suaranya kayak mana? Ada ya? Yeay. Sekarang warna red. Ya, warna red. Papa punya warna red. Ada yang mau dengerin suaranya? Tuh, dengerin suaranya. Wah, suaranya kecil ya. Wow, bagus banget ya suaranya. Coba dengerin deh. Ini suaranya dengerin. Wah, lucu banget suaranya. Yeay. Ayo teman-teman di rumah bisa nyobain juga ya. Iya, caranya ditiup dulu, terus dibuka. Nih, Papa contohin ya. Tuh. Tuh, Papa contohin. Nah, dia tiup-tiup, dia tiup. Nah, kalau udah besar seperti ini, ditarik ujungnya teman-teman. Tuh. Nih. Terus kita buka deh. Yeay. Kalau mau ada irama juga bisa. Jadi juga mau tiup balon ya? Nah, Nih, gitu. sekarang ada Zeva mau tiup balon. Nih, coba berdiri nih. Nih, ada Zeva mau Tiup balon, tiup balon katanya teman-teman nih. Gimana tiup balonnya? 1, 2, 3 tiup. Ayo balon berapa? Gimana? 1, 2, 3. Tuh. Ayo, bisa? Bisa, Dede? Oh, begini caranya nih. Ayo mah nanti kita balapan mah, itunya Ya. mah. Bunyinya kita barengin mah. Tiup dulu Ayo, satu. tiup dulu ya. Ada mau tiup balon nih? Nih warna red. Tiup. Nih, ayo. Dek, kita dengerin lagi, Dek. Nih, ada Suara ini tuh. Ada nih. Pegang. Nih, pegang. Nah, iya. Yeay. Ayo kita barengan. Ya, kita barengan tuh, Dek. Dengerin coba Dek, coba kupingnya gimana, pendengarnya gimana. Nah, gitu ya. 1, 2, 3, Papa. tiup warna merah teman-teman. Dia penasaran banget. Warna merah ya sayang ya?
Udah. Udah? Ya udah Oh, ya deh. udah deh kalau gitu. Berarti videonya sampai sini dulu. Iya, Dadah dulu teman-teman. Dadah. Dadah dulu. Bye-bye dulu. Bye-bye dulu. Coba bye-bye dulu sama teman-temannya. Dedek. Bye-bye teman-teman. Adanya nggak mau. Dadah. Bye-bye.